Sampai kita mambasuh batis, di hati kita itu ingat nang kita ini baudu. Ingat aja nang sorong ini baudu. Atawa ingat sorong diudui Tuhan. Nah, itu ada sedikit tinggi sedikit pembicaraannya. Nang tadi saurang nang baudu, bujur aja, saurang nang baudu kadanya Tuhan pang. Nang kadua ini sorong diudui Tuhan. Paham kah? Nah, maingatakannya ini ngarannya istishabun niyah, dzukron ngarannya, hukumnya sunnah. Sama lawan nang tadi. Dzikron bil lisan, dzukron bil janan. Dua-duanya sunnah. Nah, nang katiga istishabun niyah hukman. Nah, ini menyertakan niat pada hukumnya, yaitu bi an la ya'tiya bima yunafiha. Jangan mangarjaakan sasawatu nang mambatalakan niat, seperti murtad dan lain-lainnya, seperti tang ada aja di hati bagaratek, aku kada jadi baudu, putus ngarannya. Putus ngarannya. Itu kadada ngarannya istishabun niyah hukman, kadada ngarannya. Lah, itu perlu dicatat itu. Perlu dicatat. Wala yatrukuha qabla tamamil wudu, dan jangan maninggalakan. Nah, ini wajib ini, hukumnya wajib ini. Nang hukman ini wajib. Jangan maninggal ia akan istishabun niyah hukman sebelum selesai udunya. Paham kah? Nah, itu. Macam apa nang ngaran hukman? Wadzalika musawwarun bi. Nah, ini bi ini kan ba lit taswir. Ya kah? Bi alla ya'tiya bima yunafiha. Bahwa tidak ia mangarjaakan sasawatu yang mambatalakan. Yunafi maknanya mambatalakan. Tang maknai ja ikam di bawahnya mambatalakan sakira nyaman. Ini sudah dipilihakan nang paling nyaman. Maknanya paling nyaman sudah, pendernya paling nyaman, dipilihakan nang paling nyaman sudah. Biar galai. Nya pabila nyaman itu sesuai lawan an'amta nang kita pinta nih, kalu nang nyaman jua. Bima yunafiha, dengan nang mambatalakannya. Jangan ada nang mambatalakan niat di dalam baudu kita itu. Misalnya kariddatin, murtad. Ya kan? Nah, itu. Au qat'in, atawa baniat ampih. Qat'in ta baniat ampih. Wa illa, lamun mangarjaakan inya akan nang mambatalakan tadi, ya kan? Ihtaja ila isti'nafiha, berhajat ia kepada mamulainya, mamulai si niat baasa pulang. Lantaran inya mangarjaakan nang mambatalakan tadi. Nah, wa idza ahdasa fi asna'il wudu aw qata'ahu. Lamun inya takantut, ya kah? Atawa basinghaja bakantut. Parahatan baudu, ya kalo? Baasna tu kan parahatan ngarannya. Au qata'ahu, atawa inya ampih baudu. Dah kada jadi nda baudu, bisa kalo? Kada jadi, model sumbahyang jua, bisa kalo tu? Kada jadi ja sumbahyang. Bisa kalo? Sudah nah maangkat takbir, olehan dua rakaat. Tang ada, baik nda makan jar. Am, buka ka dapur. Makan. Kan? Nang kaya ngapa? Kaya ngapa? Inya nang dahulu nitu. Utsiba alal madhi. Tetap Tuhan memberi upahan pahala atas gawian nang sudah lewat itu tadi. Coba. Maksud utsiba ini pahala. Ya kan? Inya kalau makna utsiba itu ada dua. Ada pahala, ada pertulungan. Lamun utsiba dimaknaakan pertulungan, jelas saja sudah. Kada kawa kita mengerjaakan udu lamun kada pertulungan. Ya itu sudah pahala nang nyata. Nang nyata sudah. Nang kada usah dituntut lagi. Begitu kita baudu, sudah dapat pahala. Sebab mengerja udu tu tulung siapa? Nah, itu. Jangankan kita baudu, handak baudu aja sudah ditulung Tuhan. Yaitu hati diandaki Tuhan, handak. Paham kah? Nah, itu. Nang kedua, pahala di dunia dan pahala di akhirat. Di dunia dan di akhirat. Napa garang pahala di dunia, di akhirat? Kalau udunya wajib, kita diberi pahala pangkat muqarrabin. Urang nang parak lawan Tuhan. Kalau nang wajib, kalau nang sunat digawi, dibari pangkat mahbubin, dikasihi, dicintai. Di dunia dan di akhirat, termasuk kubur. Nah, itu. Itu perlu dicatat jua tah, arti pahala nitu. Dua, ada pahala tadi nang dunia akhirat, yaitu muqarrabin apabila pekerjaan nang apa? Wajib, mahbubin apabila pekerjaan yang sunat. Kalau pahala dengan arti pertolongan Tuhan, jelas saja sudah. Iya kan? Nah. Tapi nang utsiba ini in kana li udzrin. Lamun inya bakantut tadi uzur. Tuhuk manahani, sudah rusak muha manahani, tatap takaripot jua, babunyi jua. Kan urang manahani kantut tu muhanya, atau lagi pina ngalih, duduk pina ngalih, sudah jua tuhuk digapit-gapit, kaluar jua antutnya. Nah, itu uzur ngarannya. Wa illa, lamun kada uzur, basinghaja bakantut, diulah-ulah, diimit pulang. Fala utsiba, kada dapat pahala lalu-lalu. Nah, tong karangan Hadramaut sampai masalah kantut bapahala. Ayo. Faslun fi sunanil wudu. Habis sudah rukun wudu sampai tertib, habis sudah enam. Masuk kepada masalah sunat wudu. Ya kan? Masuk kepada masalah sunat wudu. Perlu disampaikan dan penting disampaikan hari ini bahwa firman Allah, "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Barang siapa membesarkan syiar Allah, itulah tandanya takwa hati. Ini ayat adalah khobariyah bimana insya'iyah. Artinya, diwajibkan bagi kita kaum muslimin membesarkan syiar agama Allah. Di antara syiar agama Allah yaitu ulama. Di antara membesarkan ulama yaitu maulahakan kubah ulama. Ini perlu dan penting disampaikan hari ini, mumpung kesempatan umur masih ada. Maka di Makkah, di Madinah, itu semuanya urang mati syahid dan ahlul bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua dikubahi di Makkah, di Madinah dahulunya. Datang rombongan Qarniyun dari Najd. Qarniyun itu ia yang disebut dalam Bukhari qarnun. Itu diambil dari kata-kata qarnus syaitan ay muttabi'uhum, yakni muttabi'u ra'yihi. Qarniyun itu satu kampung nang urangnya samunyaan mangikut bisikan syaitan. Si Qarniyun ini dari Najd nang selalu membawa hadis-hadis mamaham dengan pikiran sendiri, karena di hatinya sudah mahiri dan macam-macam terhadap urang-urang nang mulia di sisi Allah. Karena rusak hatinya lawan urang nang mulia, lalu Qarniyun inilah nang asal-asal mula mahancur kubah-kubah nang ada di Makkah, di Madinah. Kemudian waman dzahaba madhabahum, siapa nang ikut dengan madhab mereka. Bukan Qarniyunnya aja, inya memulai aja. Pahamlah? Nah, jadi jelasnya kepada kita bahwasanya masalah kubah-kubah itu adalah hukumnya termasuk membesarkan syiar Allah. Mintu tah. Dalilnya wa may yu'azzim sya'airallah. Ya kan? Dan tujuannya adalah untuk manfaat. Manfaat bagi si almarhum supaya jangan sampai almarhum itu tidak dimuliakan orang dengan ziarah. Ya kah? Nah, lamun dibikin kubahnya lalu urang ziarah ke situ. Jadi beliau dapat manfaat. Si nang ziarah dapat manfaat seperti naung dan sebagainya. Ya kah? Dan dapat berkat ziarah. Sedangkan ziarah ini di dalam agama disuruh fazuruha. Apabila suruhan termasuk takwa. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Itu perlu dicatat. Di masa-masa akhir nang sudah kita bisi ulama kritis ini, nah, ini kita harus nang kaya itu bisi dalil supaya jangan kita bingung atau taumpat-umpat nang macam-macam itu. Paham lah? Nang beruntuh-runtuh itu kena. Ini sudah mulai sedikit, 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 sedikit sudah. Faslun fi sunanil wudu was sunnatu wat tatawwu'u wal mandubu wan naflu wal hasanu wal muraghabu fihi. Ini pasal pada manyanakan yang disunatkan pada wudu. Nah, tadi sudah disebutkan setiap pekerjaan sunat hasilnya diberi cinta oleh Allah. Orang nang ingin dicintai Allah, kerjalah yang sunat. Orang yang ingin hanya hampir dengan Allah, kerja nang wajib sahaja. Kalau nang wajib dikerja, nang sunat dikerja, pertama hampir, yang kedua dicintai. Habis, kada ada lagi lain pada itu tah. Was sunnatu, bermula kata-kata sunat. Wat tatawwu'u, kata-kata tatawwu'. Ada lagi kata-kata mandub, ada kata-kata naflun, ada kata-kata hasanun, ada kata-kata muraghabun fih. Semua itu cuma kata-kata, namun artinya hanya satu. Apa? Ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Sasawatu yang diberi pahala atas memperbuatnya dan tidak disiksa kalau meninggalkannya. Jadi masalah yang sunat jangan jadi kalahi. Kalau ada urang maninggalakan nang sunat, jangan dimusuhi. Paham kah? Sabab itu Tuhan gin kada manyiksa lawan inya. Wa sunanuhu, bermula sunat-sunatnya nya wudu. Kasiratun, saling banyakan. Dzakaral musannifu ba'daha, musannif manyebutakan bafadal sabahagiannya aja. Faminha, di antaranya as-siwaku, basikat gigi, ya kan, sebelum berwudu. Lima marra, lima marra bacaannya, karena dalil nang sudah dahulu. Ada kalu semalam tak? Nabi menyuruh. Jangan limamar nang kawalnya Luk Gabang tu lah, itu kampung Limamar. Wa yanwi bihi sunnatal wudu. Nang ngaran gawian sunat ini ibadat, innamal a'mal. Nah, di sini kita nang rajin tatinggal. Sudah tahu gawian itu sunat, tapi kada baniat manggawinya. Bapahala lah? Hah? Hah? Nah, jadi lamun handak basikat gigi, sah jaku mangarja sunat wudu. Sunat wudu. Inya basikat gigi handak baapa urang tadi? Handak wudu. Sah jaku basikat gigi handak mambaca kitab. Sah jaku basikat gigi handak sumbahyang. Ya kan? Rajin kita kada membaca ini. Ya kan? Tapi di hati kita ada. Jaka ditakuni urang, kanapa nyawa basikat gigi? Karena handak membaca kitab. Kanapa nyawa jadi sikat gigi? Karena handak sembahyang. Kanapa jadi sikat gigi? Karena handak bawudu. Walaupun kada baucap sah jaku. Ya kah? Nah, itu nang ngaran inbi'asul qalbi lawan hadisun nafsi. Nang ngaran hadisun nafsi, bacaan hati sah jaku, basikat gigi, mangarja sunat wudu. Bacaan di hati nang bahurup nitu, di hati bahurup, tu ngarannya hadisun nafsi. Nang kada sing hurupan nitu tadi, ya kah? Dorongannya nitu nah, dorongan handak nitu nah. Nah, itu ngaran imbias. Maka nang sebenar-benarnya niat imbiasul qalbi. Ujar urang nang ahli kasyaf, yaitu Imam Ghazali. Paham kah? Ya kah? Lamun mintu pang di muntung membaca dengan muntung, hati membaca dengan huruf. Imbiasnya sudah ada jua, berarti babaju tiga lapis. Amun tiga lapis bajunya, bagus kada? Bagus baju kaus, ya kah? Baju napa? Lapisan jas pulang. Nah, ya kah? Nah, itu nang dipakai ahli sunnah wal jamaah. Banawaitu di muntung, basah jaku di hati, imbias sudah nyata aja ada. Dalilnya sebuting aja, innamal a'mal binniyat. Ini penting kita ini. Nah, sebigi-sebigi pekerjaan itu cukup dalil, penting. Hah? Supaya jangan ragu-ragu. Nah, itu. Binaan ala ma masya alaihil musannif, karena berlaku atas perkataan yang berjalan di atasnya oleh pengarang. Tabaan li jama'atin, karena mengikut bagi jamaah ulama min annahu qabla tasmiyah. Min annahu anna siwak qabla tasmiyah. Paham kah? Artinya kita basikat gigi itu sebelum membaca sunat wudu nang yaitu membaca bismillah. Inya membaca bismillah itu sunat wudu jua. Sebelum bawudu jua baca bismillah. Nah, badahulu sikat gigi hanyar napa? Hanyar bismillah. Menurut di sini nih. Wal mu'tamadu, bermula kaul nang mu'tamad, Lalawanannya napa ta? Daib talah. Anna mahallahu, bahwa wadahnya, wadahnya si siwak tadi, ba'da ghuslil kaffain, sasudah mambasuh dua talapak tangan. Iya kah? Jadi kita limbah bamara ke tempat wudu, talapak tangan keduanya basuh dulu. Iya kah? Ini baniat jua nih. Samunyaan niatnya sah jaku mangarja sunat. Pabila kada baniat, kada bapahala. Matinya imtisalan, imtisalan, imtisalan itu nah ya. Arti imtisalan, imtisalan. Beluman bakakumur. Nah, ini bakakumur sunat napa? Wudu jua. Fahina idzin, nah, nang anna mahallahu ba'da ghusli nih. La yahtaju li niyatin in nawa inda tasmiyah. Nah, lamun kita sasudah mambasuh dua talapak tangan, sebeluman anu bakakumur, lamun inya baniat mangarja sunat wudu, waktu membaca bismillah, lamunnya badahulu baca bismillah. Nya kan kaulnya dua kalu tadi. Amun urang babismillah badahulu, limbah babismillah hanyar baapa? Babasuh tangan, iya kah? Lalu basikat gigi. Lamun waktu inya membaca bismillah itu baniat saja aku mangarja sunat wudu, kada usah baniat lagi di sini. Sabab samunyaannya sunat wudu nitu di awal tadi sudah niatnya cukup aja. Model kita sumbahyang jua, saja aku sumbahyang zuhur sakali waktu takbiratul ihram aja. Lamun handak ruku saja aku sumbahyang pulang, handak iktidal saja aku sumbahyang pulang, kadanya mintu pang. Samunyaan sunat-sunat wudu itu niatnya sakaligus waktu pertama itu aja. Li syumulin niyah lahu ka ghairihi, karena mengandung niat itu lahu baginya, bagi si siwak, ka ghairihi, ka ghairi siwak, ya kan? Nah, itu. Nah, lalu summa tasmiyatu. Limbah basikat gigi hanyar membaca tasmiyah tu bacanya baca bismillah, jangan batasmiyah sama itu kah, jangan. Lima sahha min qauli sallallahu alaihi wasallam, tawaddau bismillah. Baudulah kamu mulai dengan membaca bismillah. Ai qailina dzalika. Ya, kalau hal keadaan kamu membaca yang demikian. Ini sakurang-kurangnya bismillah. Lamun handak sampurna, bismillahirrahmanirrahim. Siapa ada dua buting aja nambahi. Iya kan? Kalau urang makrifatnya bismillah aja, panyarikan. Iya. Kalau disambung dengan Rahman Rahim, lamah lembut. Itu aja perbedaannya. Kalau urang mangaji makrifat, tikas bismillah aja. Balum takaji lagi nang Rahman Rahimnya, bah, kata lagi ya bilang, banyak mutar sengot, tampar urang, tampar urang. Memulas tekot, tempeleng urang tu aja. Maka dasar kada nang waninya urang. Aja urang latan duduk, latan berjalan, ya. Duduk! Inya taduduk bahabis di sia. Kada apa-apa lagi. Inggan bismillah aja pang. Nah, badirinya mintu pulang kena ta. Alif lam lam ha. Nah, artinya unda Tuhan. Gak kaya itu aja ta bubuhan anu, bubuhan nang bajajagauan ta. Nah, itu namanya inggan bismillah aja. Kalau disambung Ar-Rahman Rahim sempurna. Nah, itu. Maka nang Ar-Rahmanir Rahim ini nang wibawanya itu luar biasa. Kalau inggan bismillah aja wibawanya kalah lawan nang Ar-Rahmanir Rahim. Nah, itu. Kaya mapa Abu Jahal haratnya lawan Nabi Muhammad kalah. Sebab Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Nang kaya mapa anu Fir'aun, Nabi Musa lawan Nabi Harun, faqula lahu qaulan layyinan. Ya kah? Nah, itu. Nah, itu. Wa khabaru la wudu'a liman lam yusammillaha mahmulun alal kamal. Adapun bermula hadis yang berbunyi, tidak ada wudu bagi orang yang tidak membaca bismillah. Macam apa hadis itu? Artinya tidak sempurna wudunya. Nah, jadi kada kawa ya nih, hadis itu dipaham sarongonan kada kawa, ya kah? Nah, itu kada kawa dipaham sarongonan, kada kawa. Contohnya, ujar guruku, batu gunung sebuku, tapi gunungnya gunung pirus. Batu pirus. Ambil ya sebuku nang kaya kapala. Langsung dipakai jadi utas kawa lah. Ada alat-alatnya, ya kalo? Ada gargajinya, ya kah? Nah, iya kaya itu, nah, iya kaya itu, kaya itu Quran, ada alat-alatnya untuk mamaham. Jadi hadis nang babunyi tidak ada wudu bagi urang nang kada babismillah, maksudnya kada sempurna wudunya. Kada lamun kada sah, kada sempurna banar aja. Wa aqalluha, paling kurang daripada tasmiyah. Bismillah, kan situ aja. Wa akmaluha, nang paling sempurna, bismillahirrahmanirrahim. Disambungi. Was sunnatu an ya'tiya bil basmalah maqrunatan bin niyah ma'a awwali ghaslil kaffain. Nang sunat seperti Nabi bujur bahwa membaca bismillah baimbai lawan baniat sunat wudu awal membasuh dua telapak tangan. Ya kah? Itu. Jadi tetap aja basikat gigi tadi badahulu, ya kah? Hanyar baniat sambil membaca bismillah baimbai lawan sekaligus lawan membasuh dua telapak tangan. Fayanwi ma'aha ghuslal kaffain, ya kah? Bi an ghusla kalo, ya kalo, ghuslal kaffain bi an yaqrunaha biha inda awwali ghuslihima, dengan bahwasanya menyertakan ia akan niat dengan dia, dengan tasmiyah tadi, nah, pada awal membasuh kaffain tadi, dua telapak tangan. Summa yatalaffadhu atau yatalaffadhu biha sirran aqibat tasmiyah. Kemudian ia membaca lafaznya bagamat sesudah batasmiyah tadi. Artinya sesudah baca bismillah. Nawaitu sunnatal wudu nih. Fal murad bi taqdimin niyah ala ghuslil kaffain taqdimuha alal faragh minhu. Maksudnya mendahuluakan niat atas membasuh dua telapak tangan, mendahulukan niat atas selesai daripada membasuh dua telapak tangan. Sambil membasuh dua telapak tangan tu sambil baniat kada apa-apa. Asal jangan tuntung aja basuh dua telapak tangannya tah. Wa minha, sama lawan kita baniat Allahu Akbar. Lamun nang aslinya tah mulai a, sudah ada di situ napa? Sudah ada qasad ta'arud ta'yin, sebab awal sembahyang di mana garang? Alif. Awal sembahyang kan alif Allahu Akbar, di a situ maandak sahaja kok. Tapi nang kabanyakannya di lo. Allah. Nah, di lo situ hanyar sahajaku sumbahyang fardu. Ya kalo? Kada asi pulang, bahasa pulang. Allah. Maka awal sumbahyang a. Kanapa jadi di lo situ baniat? Berarti nang al tadi kada baniat. Ya kah? Nah, matinya pang. Nang sampurnanya mulai di A. Nah, bulih haja di dalam Allahu Akbar huruf nang lapan, asal jangan sebelum A dan sasudah ro. Itu aja. Lo-nya nitu dua kaul, Nawawi saalif. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya kam. Allahu Akbar. Dimapa mun kita mangajar ini nah lambat banar. Nah, ujar Rafi'i boleh tujuh alif. Nah iya nah Allah. Nah iya nah Allah. Sampai tujuh alif. Ya kan? Nawawi tak nang napa nang handap, nang panjang Rafi'i. Nah, jadi dua-duanya itu madhab Syafi'i aja. Apalagi wa minha, di antaranya sunat wudu, at-talaffudzu, mambaca nawaitul wudu bin niyah aqibat tasmiyah, sasudah membaca bismillah tadi, ya kah? Artinya membaca apa? Membaca sahjaku mengerjakan apa? Sunat wudu. Sahjaku mengerjakan sunat wudu dengan muntung membacanya. Itu hukumnya sunat. Ini balum masalah sembahyang, balum nih. Ini masih wudu aja lagi. Aqibat tasmiyah lillah tadi. Kama taqarrara, habis. Wa inda ghaslil wajhi in akhkharaha ilaihi. Dan ketika membasuh muha apabila inya handak maakhirakan akan niat tadi, ilaihi, kepada si ghaslil wajhi. Bisa jua ya kan? Hah? Nah, itu. Liyusa'idul lisanul qalba, supaya menulungi si muntung akan hati, ya kalo? Itu aja niatnya tah. Nah, pabila si muntung membaca nawaitu, hati ingat kada? Hati ingat. Pabila muntung membaca nawaitu, hati ingat kada? Nah, jadi muntung menulung lawan apa ngarannya? Hati. Nyaman kada hati? Sebab ada nang menulungi. Nah, ini kita judulnya nyaman. Itu ilatnya nang jadi nang nawaitu tah. Bah, Nabi jar kada banawaitu nawaituan. Nabi kada ada usolli usollian, di usollian. Tadi jangan bakalahi masalah nang sunat. Sudah dipadahkan bedahulu tadi nang sunat jangan jadi kalahi, Tuhan aja kada menyiksa. Liyusa'idul lisanul qalba, supaya menulungi si lidah akan si hati. Wastishabuha biqalbihi, dan sunat pulang menyertaakan si niat tadi biqalbihi, dengan hatinya. Nah, ya kah? Nah, dengan hati ya kalau ingat tadi, ingat nang sorong ini mengerja sunat wudu. Min awali wudu'i ila akhiri lima fihi min mazidil hudur al matlub bil ibadah. Nah, di dalam maingatakan ini iya nang ngaran hudur. Sedangkan hudur ini ruh bagi ibadat. Paham kah? Nah, coba ikam urang Hadramaut mangarang kitab. Fikih dibuati tasawuf. Hudur ni kan urusan apa? Tasawuf. Hudur itu ruhnya ibadat. Lamun ibadat diumpamakan manusia kada berruh, adalah manfaatnya? Nusia kada berruh mati, adakah manfaatnya? Urang mati kawakah disuruh baangkat-angkat? Hah? Kada kawa. Suruh micikiakan kawalah? Picikiakan pang belikatku. Umanya sudah mati. Kada kawa. Jangan disuruh miciki, sidin gugur mandabuk. Kada kawa jua. Bapingkut. Ingatkah kisahnya? Kenapa abah ulun jadi gugur? Tiwas sidin kada bapingkut. Urang mati. Jadi hudur itu ruhul ibadah. Artinya ibadat nang kada hadir hati kita lawan Tuhan, itu sama lawan manusia mati, kadada manfaatnya. Ya kah? Manfaatnya tu kadada. Jaka sumbahyang, napa manfaatnya? Di antaranya pintu rezeki. Sumbahyang nang hudur. Amun kada hudur, hudur tu ya khusyuk. Ya khusyuk tu ya hudur, hudur ya khusyuk. Artinya sakurang-kurangnya khusyuk, ingat nang sorong ini sumbahyang, ingat terus mulai awal sumbahyang sampai akhir. Jangan sorong kada ingat. Nya bisa jua sumbahyang itu sumbahyang kada ingat nang sorong ini sumbahyang. Lalu ya lalu kada rasa bajualan kapuk. Nah, itu ngarannya hilang ingatan tadi. Tuntung sumbahyang, sakalinya balum bajual kapuk lagi. Ingatan tu pang kada kapada gawian itu nah. Jaka sumbahyang, sumbahyang diingatakan. Jaka membaca kitab, sorong ni rahatan baca kitab, nah ingatakan itu terus ja mulai awal sampai akhir, hudur ngarannya ta. Nah, itu ada manfaatnya minta. Musti galai dulu, kada kawa basikap-sikap, galai mahajatakan. Matinya ujar Nabi, "At-ta'anni minar rahman," galai itu daripada Tuhan, wal ajalah, badadas itu minas syaitan, dari hantu. Nah, habis sudahlah al-huduri al-matlubi fil ibadah. Wa marra, dan sudah telah lalu, anna istishabaha hukman syartun, bahwasanya menyertakan niat pada hukum syarat, ya kalo? Ada kalo tadi? Ya kalo? Nang wa yajibu istishabun niyah hukman, jar, ada kalo? Nah, itu. Fa in tarakat tasmiyata fi awwalihi, lamun ia kada membaca tasmiyah di awal udu, air udu'i, walau amdan, walau basinghaja, ata biha qabla faraghihi, membacalah ia dengan bismillah di dalam udunya sebelum selesai. Fayaqulu bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Nah, balain. Kada bismillahirrahmanirrahim, kada. Bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Kama yusannul ityanu biha fi asna'il akli wasyurbi. Sama bandingnya lawan kita makan, pamulaan makan babismillahirrahmanirrahim. Lamun kada ingat, patangahan makan hanyar ingat, baca bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Ya kan? Supaya makanan kita tadi jangan diumpati hantu. Kalau urang makan kada bismillah, hantu umpat mamakan, ya nang dua piring kada kanyang-kanyang. Hantu umpat jua makan. Pabilanya kita ingat, lalu kita membaca bismillah, nang di muntung hantu tadi dimuakakannya. Lalu kita marasa kanyang. Walaupun makanan cuma sasuap aja, marasa kanyang. Karena hantu kada umpat makan. Sasuap tu kanyang aja, tapi rancak. Basasuap dulu, itu sasuap pulang, sasuap pulang. Nah. Idza tarakaha awwalahuma, apabila ia meninggalakan bismillah di awal makan dan minum. Walau amdan, walau inya basinghaja. Nah, li amrihi sallallahu alaihi wasallam bidzalika, kanapa garang jadi babismillah di awalnya, lamun kada membaca di awalnya, di patangahannya, sama lawan minum dan makan. Kanapa? Karena Rasulullah menyuruh dengan membaca bismillah, lamun kada di awalnya, di patangahan. Tapi pabila di patangahan, sebelum tuntung, bacaannya kada bismillahirrahmanirrahim, tatapi bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Mintu Nabi menyuruh. Lakinil waridu fi hadis Tirmidzi wa ghairihi awwalahu wa akhirahu. Ada lagi hadis Nabi memadahkan bukan bismillah fi awwalihi wa akhirihi, tatapi bismillahi awwalahu wa akhirahu. Tidak ada huruf fi. Fi-nya ditinggal dan bacaannya awwala. lawan akhirat. Bi isqati fi. Barang aja lah. Nang kebanyakannya guru melajari minta Allah bismillah awwalahu wa akhirahu. Fala ya'ti biha, amma ba'da faraghil wudu fala ya'ti biha, bihadza. Adapun apabila selesai wudunya, maka kada usah lagi membaca bismillah. Sabalum makan sudah tuntung, kada bismillah lagi. Alhamdulillah aja lagi. Sudah makan minum tuh alhamdulillah aja lagi. Wa kadza ba'da faraghil akli wa syurbi alal aujah. Nah, itu. Nah, ingatakan pabila wa kadza itu hilaf. Pabila wa kadza dalam fikih hilaf ta. Kalau makan minum sama lawan baudu. Pabila tuntung kada sunat lagi membaca bismillah. Tapi ada kaul nang dhaif, makan minum munnya sudah tuntung kada ingat babismillah, tetap sunat jua membaca bismillah. Bismillah awwalahu wa akhirahu tadi. Ada kaulnya. Nah, lalu ada pertanyaan, kaulnya dhaif jar, ya kalo? Inya kaul dhaif apabila cagar baamal, bulih aja. Nah, ya kan? Nah, itu. Apabila cagar baamal, bulih aja kaul dhaif dipakai. Tapi lamun menantuakan hukum, kada kawa. Iya kah? Summa ba'da tasmiyah al-maqrunati bin niyah ghuslul kaffain. Sasudah bismillah nang disertakan dengan niat sunat wudu tadi, lalu mambasuh dua telapak tangan. Jadi pertama kita basikat gigi, ya kalo? Kedua babismillah. Nang bagusnya pertama babismillah, baniat sunat wudu. Limbah itu basuh dua telapak tangan, hanyar basikat gigi. Lalu, nah itu. Nang kedua sini minta limbah babismillah, menyertakan niat sunat wudu, lalu mambasuh dua telapak tangan ilal ku'ain, nah tuh sampai ke dua siku, ya kah? Anu pegalangan apa ini? Ku'ain anu nih, napa ngarannya ku' nih? Ini napa ngarannya nih? Hah? Niku ngarannya ini nah. Cupuan apa nah? Pegalangan. Pegalangan ini saib. Ini saib. Ini mirpak, ini adut. Ada ku' nih ini nah. Wa illam yaqum minan naum, sekalipun inya kada bangun guring. Kan asalnya mintu, asalnya urang ini bangun guring. Disuruh nyawa dulu, tangan nyawa dulu. Sebab kanapa? Asal usulnya sahabat ini sebelum mengguring behera, ada nang bakamih. Lalu istinjanya dengan batu. Paham kah ikam itu? Guringan. Limbah bangun guring, ujar Nabi, basuh tangan dulu. Sabab jangan-jangan waktu guring tadi, tangan tagaru ka burit. Buritnya bakas tahi karing. Nah, ini asal usulnya kisah basuh tangan. Paham kah? Nah, itu. Jadi masalahnya ini tetap basuh tangan itu sunat walaupun kada bangun guring. Ya kan? Wala arada idkhalahuma al-ina, dan tidak ada berniat handak maulah dua tangannya tadi gayung, gayung. Tetap sunat jua membasuh dua telapak tangan. Wala syakka fi tuhrihima, dan inya kada ragu-ragu bahwa tangannya ini suci aja. Tetap sunat jua napa? Basuh. Wal ada nang asal di hadis tadi kan ragu-ragu, kalu-kalu najis. Ya kalo? Ada ini biar kada ragu-ragu tetap sunat jua minta. Wal afdalu ghusluhuma ma'an, nang paling banyak pahala. Afdal tu aksaru sawaban. Pabila afdal itu maknanya aksaru sawaban, banyak pahala. Yaitu membasuh dua telapak tangan baimbai. Itu nang afdal diimbaiakan keduanya. Wa marra annal murad bi taqdimi tasmiyah. Nah, sudah lalu nang dimaksud dengan mendahuluakan bismillah al-maqrunati bin niyah ala ghaslihima alladzi asyara ilaihi musannifu bisumma taqdimuha alal faragh minhu, artinya sebelum selesai daripadanya, iya kah? Nah. Fa illam yatayaqqan tuhrahuma, lamun inya kada yakin pang bahwa tangannya itu barasih, kada yakin, boleh jadi tanganku ini rigat, artinya najis. Nah, itu bukan sunat lagi mambasuh dua telapak tangan, itu hukumnya wajib. Bi an taraddada fihi ala sawa aula kuriha lahu ghamsuhuma fil ma'il qalil dunal kasir. Makruh baginya menculupakan tangan keduanya ke dalam banyu nang kada sampai dua qullah, bukan nang sampai. Wa fi ma'i'in, atawa benda nang cair lain dari banyu, wa in kasura, sekalipun banyak, qabla ghaslihima salasa marrat, sebelum membasuh tiga kali. Sawaun aqama min naumin am la, lima sahha min nahyihi sallallahu alaihi wasallam al mustaiqidha min an ghamsi yadihi fil ina hatta yaghsilaha salasan. Nabi Muhammad menegah akan urang nang bangun dari guring, dari menculupakan tangannya ka bejana, sahingga membasuh akan tangannya lebih dulu tiga kali, hanyar diulah tangannya masukkan ke bejana, diulah gayung. Karena itu adalah ragu-ragu di dalam sumbahyang, kalau-kalau tangan tadi masuk ke luang burit, di situ ada najisnya. Wa allala, dan Nabi itu maillatakan hu akan dia akan ghaslu tadi, bi annahu, si mustaiqid tadi, la yadri aina batat yaduhu, inya kada tahu samalaman itu ke mana tangannya. Ad-dalli artinya nahyi, min nahyihi ad-dalli. Ad-dalli itu naat kepada nahyi tadi. Ad-dalli ala annal muqtadhiya lil ghasli at-taraddudu fi najasatil yadi bisababin naum. Nang menuntut, muqtadiyata menuntut, bagi membasuh tangan ragu-ragu pada najis tangannya sebab guringnya. Kenapa? Listijmarihim bil hajar. Karena mereka itu beistinja dengan batu. Minta kisah. Wa ulhiqa bihi. Nah, itu kan masalahnya kan urang beistinja dengan batu. Ya kan? Nah, dan urangnya guring, ya kalo. Lamun kada guring pang, urangnya kada sing guringan. Tangannya suci aja, kada ragu-ragu inya. Kenapa jadi sunat jua? Dalilnya mana? Wa ulhiqa, dikias. Nah, dikias saja. Jadi kita ini kan memakai dalil empat, Quran, hadis, ijma, kias. Ijma ta iya nang rajin muktamar ta. Muktamar ulama menentuakan masalah ini hukumnya anu, nah ijma ngarannya. Hasil muktamar nah. Wa ulhiqa bihi at-taraddudu bi ghairihi. Model burung palung tah. Napa? Hasil muktamar kada boleh dimakan, ya kalo, biar basumbalih jua, ya kalo. Sebab itu inya makan lawan tangan, bapingkut, bisa bapingkut mintu nah, bisa menyuapkan tangan, menyerupai manusia. Palung. Palung tu mirip lawan bantiungan, cuma gonol. Nang gonol jua, mun takana palung halus sama lawan bantiungan. Ni kada tahu kisah asal burung aja. Atau kisah ni palung ni bantiungan. Wa ulhiqa bihi at-taraddudu bi ghairihi wa la tazulul karahatu illa bil ghusli salasan. Dan kada hilang makruhnya. Nah, wa ulhiqa bihi bin naum. Wa ulhiqa, dan dikias, bihi bin naum at-taraddudu bi ghairihi, bi ghairi naum. Wa la tazulul karaha illa bil ghusli salasan kama huwa kalamul musannif kal hadis. Wa in tuyuqqinatit taharah bil ula li dzikri salas fil hadis. Nah, lamun mintu pang kita mambasuh tadi kan sunat tiga kali kalo. Lamun sakali ja mambasuh yakin sudah bersih, tetap sunat jua tiga kali. Karena hadis menyuruh berapa? Tiga kali. Kama afhamahu kalamul musannif kal hadis habis. Wa in tuyuqqinatit tarjumah ula li dzikri salasi bil hadis bis. Wa in tu anu goyah. Amma idza tayaqqana tuhrahuma aw kana al-ma'u qullataini aw aktsara fa huwa mukhayyarun. In sya'a qaddamal ghusla 'alal ghamsi aw akhkhara anhu. Adapun jikalau yakin ia bersih keduanya, mendudiakan membasuh, culup dulu boleh. Hadis salasatu hiyal mandubah awal wudu, nang tiga ini disunatakan di awal wudu sebelum baudu. Nah, habis sudah. Apalagi lakin yusannu taqdimu ala taraddud alal ghamsi. Tapi sunat mendahuluakannya nang tiga ini pada kutiga indat taraddud, pada kutiga ragu-ragu anu pada sucinya. Daripada napa manculup tangan ke banyu tadi, paham kah? Nah, itu. Lamun banyunya banyak dareh. Nah, masih sunat jua napa? Badahulu dibasuh hanyar diculupakan. Sunat hukumnya, paham kah? Summal madmadatu summal istinsyaq. Kemudian sunat wudu lagi memasukkan air apa, bakakumur dan memasukkan air ke hidung. Nah, ini agama Islam mengatur kebersihan, ya kan? Hah? Tangan bersih sudah dibasuh, ya kalo? Limbah itu pulang anu sikat gigi, ya kalo? Nah, limbah itu pulang masukkan apa? Bakakumur, masukkan air ke hidung, ya kah? Nah, bismillah napa jar? Napa bismillah itu sunat, ya kalo? Ya kalo? Tapi artinya hebat. Artinya nang manyikat gigi unda Tuhan. Itu kalau arti bismillah dah. Hah? Nang mambasuhi tangan unda Tuhan. Itu artinya bismillah nitu. Hah? Nah, itu nang mangumuri unda Tuhan, nang memasukkan air ke hidung unda Tuhan. Itu arti bismillah. Sunat bacaannya, tapi isinya ya Allah, supaya kita itu nyaman. Mun sudah Tuhan nang menulungi, nyaman kada? Hah? Jangan Tuhan nang menulungi, kita memandang ke bawah aja dulu. Paurutan mencabutakan angin, nyaman berikat undanya. Hanyar paurutan aja baluman Tuhan lagi. Sudah merasa nyamannya, ya kalo? Apalagi Tuhan. Nah, itu. Masya Allah agama Islam lah. Lil ittiba, karena Nabi Muhammad menyuruh, itu aja sudah. Wa yahsulu aqalluhuma bi isalil ma'i ilal fam wal anfi. Hasil aja sudah nang paling kurang daripada keduanya menyampaiakan banyu ke muntung dan ke hidung. Asal banyu sampai sudah cukup aja, nang sunat sudah hasil aja. Tapi wal jam'u bainahuma afdalu minal fasli. Maimbayakan antara kakumur dan memasukkan air ke hidung, pahalanya banyak daripada kada diimbayakan. Mun urang badagang lah, pabila dicampur nang dua ini nah, balarang. Kaya gumbili jua tah. Nang bakumang lawan nang kada bakumang, lalu baborong, larang harganya. Lamun sapasial nang bakumang aja, murah harganya. Jadi kumpulakan aja sudah baik, bakarubut aja, karubutakan. Mangarubutakan itu afdol, artinya pahalanya banyak daripada manunggalakan. Macam apa cara mangarubutakan? Lianna riwayatahu sahihatun, karena riwayatnya nang jam'u tadi sahih. Wa yahsulu, dan hasil lah ia si jam'u bi ghurfatin wahidah. Nah, ini caranya. Yaitu pertama, kita mancibuk banyu lawan tangan sacibukan. Yatamadmadu minha salasan, summa yastansyiqu minha salasan. Lalu nang sacibuk nini bagi dua, saparu gasan bakakumur, imbahnya masukkan ka muntung. Nah, ke sebelah kiri. Nang sisanya nini Hanyar masukakan ka hidung. Nah, lalu paus. Ka subelah kiri jua maus. Ada urang ja salah sendiri. Sebelah kiri. Itu Nabi nang kaya itu, kada pernah Nabi itu mahambusakan ka kanan, ka hadapan, ka balakang. Nabi kada pernah. Jadi kita itu maingatakan gawian Nabi, seakan-akan Nabi itu parak banar lawan kita. Nah, ini caranya. Ini cara-caranya. Mulai di awal wudu sudah dipimpin seperti Nabi. Ya kan? Nah, jadi, nah, ini banyu. Mun mintu aja kada sah, banyunya kadada. Ini kisah banyu. Nah, ambil. Apa? Hanyar ya. Nah, ambil pulang sacibuk. Ini ada basisa separuh. Nah, ambil pulang sampai kaya itu tiga kali. Itu ngarannya jam'u bainal madmadah wal istinsyaq. Hati kita ingat angka ini Rasulullah. Ya kalo? Rasulullah itu babismillah, artinya nang kaya ini Allah Ta'ala maudui Muhammad. Nah, sudah parak banar pender nih. Parak ke final sudah pender nih, ini semifinal sudah nih, semifinal. Naikakan sekali lagi pas Balanda lawan Perancis. Itu gin dulu, bukan situ gin dulu. Dan dapat hidayah dan taufik. Arti hidayah itu kan ilmu, taufik itu ditulungi Tuhan memakai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah, fa in qulta kilat tariqain muskilun fa awdih lana minhuma ma yusta'anu bihi ala tahsilil ma'rifah wa tawassul bihi ilal mahabbah. Fa'lam anna tariqal a'la huwal istishhad bil haqqi subhanahu ala sairil khalqi fa huwa ghamidun wal kalam fi kharijun an haddi fahmi aktsaril khalqi fala faidata fi iradihi fil kutub. Anna tariqal ashal al adna fa aktsaru ghairu kharijin anil afham wa innama qusiratil afham anhu li i'radiha anit tadabbur wa isytighaliha bi syahawatid dunya wa hudzudhin nafsi wal mani'u min dzikri hadza ittisa'uhu wa kathratuhu wa insyi'abu abwabihi al kharijati anil hasri wan nihayati. Idz ma min dzarratin 'alas samawati ila tukhumil ardin illa wa fiha ajaibu ayatin tadullu ala kamali qudratillahi ta'ala wa kamali hikmatihi wa muntaha jalalihi wa 'azamatihi wa dzalika mimma la yatanaha bal kana law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi wa nafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Habis tinggal situ. Fal khawdu fihi inghimasun fi bihari ulumil mukasyafah, wa la yumkinu an yutataffala fihi ala ulumil muamalah, walakin yumkinu ar-ramzu ila misalin wahid alal ijaz liyaqa at-tanbihu li jinsi, fanaqul ashalut tariqain an-nazar ilal af'al, falnatakallam fiha wal natrukil a'la, summal af'alul ilahiyah katsirah, falnanzur aqallaha wa ahqaraha wa asgharaha, wal nanzur fi ajaibiha, fa aqall makhluqat huwal ardu wa ma 'alaiha, a'ni bil idafah ilal malaikah wa malakutis samawat. Ini kita masih di dalam pembicaraan nang paling penting, apalagi kita sudah tuha. Nang paling penting lawan kita ini maningkatakan akan cinta kepada Allah. Jalannya dua. Pertama, memutuskan hubungan hati daripada dunia yang mengganggu ibadat. Sesudah kita bisa melaksanakan itu, nang kedua, kita belajar ilmu ma'rifat. Ma'rifat itu terbahagi kepada zat, asma, sifat, dan af'al. Nang paling nyaman adalah af'al. Af'al itu saling banyakan pulang. Ambil nang paling nyaman, yaitu tanah. Ini jar tanah. Nah, tanah ini lebih halus kalau dibanding kepada langit. Tanah nih halus pada langit. Fa innaka in nadharta fiha min haitsul jismi wal idhami fi syakhsi. Fasy-syamsu ala ma tara min sighari hajmiha hiya mislul ardi mi'atan wa naifan wa sittina marrah. Lamun ikam handak tahu nang sabanarnya bahwa matahari itu 160 labih gonolnya daripada bumi. Itu hanya matahari. Nang kaya mapa langitnya, ya kan? Matahari ini tuh 160 labih ganda daripada bumi. Gonolnya si matahari. Apalagi langitnya. Kakuasaan Tuhan. Summanzur ila sighari syamsi bil idhafa ila falakiha. Nah, kamudian si matahari itu ada bisi lane, ada bisi jalanannya. Si jalanan itu nang kaya mapa luasnya pulang. Ya kan? Allati hiya markuzatun fihi, yang ia kada bisa keluar daripada situ, menetap ja kita. Fa innahu la nisbata laha ilaihi. Kada ada kawa disamaakan, musti luas jalanan daripada nang bajalan, ya kalo? Wa hiya fis sama'ir rabi'ah, dan andaknya si matahari itu di langit nang kaampat. Wa hiya saghiratun bil idhafa ila ma fawqaha minas samawati sab'i, dan langit nang kaampat ini halus lamun dibanding kepada langit nang ka atasnya lagi. Iya kan? Fil kursi ka halqati falatin. Summa samawatu sab'u. Kamudian langit nang tujuh pulang dibanding lawan kursi nang di atas langit. Ada ngarannya Al-Kursi, wasi'a kursiyyuhu nitu. Itu lebih besar lagi kursi nitu daripada langit. Kahalqatin fi falatin, seperti artinya napa, sebuting rantai nang diandak di atas padang nang luas. Halus banar kalo anu tadi. Siapa? Sila langit nang tujuh lapis nitu. Wal kursi fil arsy kadzalik. Nah, kursi nang luas ini pulang dibanding lawan aras. Maka si kursi diandak di dalam aras, iya banar sabuting galang-galang diandak di padang nang luas. Aras nang paling gonol nitu, wa rahmati wasi'at kulli syai'. Lawan surga, taluas surga pulang. Iya kah? Taluas surga. Tanah nang di sini aja sakilan batungkihan, marabutakan. Surga nang saling luasan itu kanapa kadada nang barabut-rabutan? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin. Magal nang parunggu lagi, nyata dirabutakan urang mati-matian. Marabutakan magali, parunggu. Magali kan ngarannya, kakalungakannya nitu. Hah? Madali. Nah, iya ta. Nah, macam-macam aja. Surganya aja sudah luas, apalagi nang maulahnya beuntungan. Laisa kamitslihi syai'un. Nah, ini nang kita pikirakan nah. Nang siang malam, siang malam nah. Huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun, huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun, laisal uyunu tarahu. Ujungnya Tuhan, putingnya Tuhan, luarnya Tuhan, dalamnya Tuhan, nang lain di mana? Sayang-sayang mata kada kawa melihat waktu di sini. Nah, itu. Qif bil khudu'i wa nadi rabbaka ya. Innal karima yujibu man nadahu huwa awwalun huwa akhirun huwa zahirun huwa batinun huwal kullu. Laisal uyunu tarahu. Nah, itu. Nang ini nang lalu diingatakan siang malam. Baik ingat awal maupun akhir maupun zahir maupun batin. Kada keluar daripada ampat asma itu. Cuma nang dijaga mata jangan dipakai. Kalau memakai mata jadinya menyekutukan Tuhan. Sebab mujassimah. Laisal uyun tarahu. Ini cuma dengan musyahadah aja. Artinya ingatan lawan Tuhan itu. Jadi ujar kita ini melihati akan bumi aja dulu, kada usah nang halus-halus aja kita lihat dulu. Fahadza nazarun ila zahiril ashkhas min haitsul maqadir wa ma ahqaral arda kullaha bil idhafah ilaiha wa ma, bal ma asgharal arda bil idhafah ilal bihar. Faqad qala Rasulullah sallam, al ardu fil bahri kal ustubli fil ardi. Bumi dengan lautan sama lawan gandang, anu, kandang binatang, ustubli kandang binatang. Dianuakan lawan tanah nang luas, kandang binatang lawan tanah nang luas, mana dua gunung? Kandang di atasnya aja, luas tanah. Nang kaya itu laut lawan bumi, luas laut daripada bumi. Wa misdaqu hadza urifa bil musyahadah wat tajribah wa ulima annal maqsud minal ardi ghairil ma'i ka jaziratin saghirah bil idhafah ila kullil ardi. Pokoknya nang kita lihat daripada bumi, daripada banyu ini sama lawan pulau nang halus dengan dibanding kepada bumi nang lain-lainnya, iya kan? Nah, itu. Nah, tapi lamun melihat tanah banar aja ikam lah. Saluas-luas napa tanah kita lihati, kita naik ke atas gunung, bakuliling mata sakulilingan tu nah. Ngan situ banar aja kada apa-apa. Kita ingat ulahan siapa, nang luas ini ulahan siapa? Ulahan Tuhan. Lamun ulahannya aja sudah nang kaya ini, kaya mapa kekuasaannya? Nah, sampai ke situ. Sampai ke situ tah. Ini nang paling mudah untuk kita maisi waktu supaya ingat lawan Tuhan. Paham kah? Malihati tanah nang luas. Ingatakan ini tanda kekuasaan Allah. Itu nang diingatakan. Insya Allah cinta lawan Tuhan bertambah kuat. Tapi nang ini nomor dua. Nomor satunya, jangan ada memikirakan handak manukari tanah nitu. Nya melihat bahagian mata banar aja. Gitu urang ini maksudnya. Nah, kacawali mamikirakan handak maulah masjid. Nah, itu lain tu, kada mahaur tu, kada mahaur. Kada mahaur mata. Sebab masjid kita ini kada kelihatan, ditukupinya oleh macam-macam nang nukupi. Ya kan? Nah, itu. Supaya masjid ini kelihatan di setiap segi, jangan sampai tertutup. Nah, itu perlu tu tanah tu. Ya, arwah Kai Ngah Ilmi bahari, tempo zaman Gubernur Wilono. Sidin handak baminta lawan Gubernur Wilono tanah lapangan tiga dipinta gasan hak milik masjid. Lalu sidin musyawarat lawan kawan-kawan daripada guru-guruan. Anggapan guru-guruan ini masjid cagar dialih ke hadapan sini. Lalu barataan maulah dalil kada bulih, sabab wakaf urang dahulu hilang. Padahal maksud Kai Ngah Ilmi kada, asal dulu tanah Lapangan Tiga ini jadi hak milik masjid. Itu nyaman aja dudinya kena handak memajuakan keimaman kah, handak baulah artinya napa, gasan parkir kah, ya kah? Ya kah? Nah, itu kalah sidin. Mbahnya wayah ini hanyar tahu karamat sidin. Bujur siapa? Bujur almarhum sakalinya. Wahini ngalih banar urusannya. Ngalih urusannya. Ka pusat saja ngalih, apalagi ka batis. Nah, itu jadi kalau maksudnya tadi kan artinya nang mahaur, tadi dunia nang mahaur. Kada mahaur kada apa-apa, nento. Dan ini kada sama lawan si anu mahaur, lawan si anu kada, itu kada sama tuh. Kalau pang rata berataan kada, belain-lain urangnya. Nah, itu. Ini lamun handak manguatakan cinta lamun kada bapaksaan jua, lamun kada, kada ai. Hukumnya wajib kah? Kada jua. Kada wajib jua kada. Cuma hasilnya lamunnya kawa malaksanakan itu, qat'u alaiqid dunya, mamutuskan dunia nang mahaur, sarta thalabul ilmi ma'rifah, mangarja ilmu, manuntut ilmu ma'rifat di af'al. Munnya kawa malaksanakan ini, mahabbahnya maningkat, lezat hatinya itu, nyaman hatinya itu luar biasa waktu di dunia, di kubur, dan di akhirat. Walaupun gawiannya sunat aja, tapi hasilnya luar biasa. Ham, jadi kita nih melihat laut lah lawan tanah tadi, luas banar sih laut pada tanah. Tanah ini kita melihat pulang seluas-luas menunjukkan Tuhan itu kuasaannya, kekuasaannya luas banar. Masing-masing urang bahari itu ikam handak mancari kesenangan hati. Ada di antaranya urang bahari umurnya sudah 80 ke atas darah. Dan sidin masih bisi bini aja lagi, artinya bini sidin kada mati. Cucu banyak. Tiap-tiap tuntung sembahyang subuh, lalu sidin bawirid sampai isyraq. Limbahnya sembahyang isyraq lalu keluar pada rumah, kai ini nih. Bajalan, hari-hari bajalan, bulik kena. Jadi si nini ini bapandir lawan cucu, "Cu, kai nyawa tu unda lihat pabila imbah subuh hilang, coba pang dilihati ka mana?" Hom, nini. Nini baganangan kalau kai ni ka manakah basubuhan. Ayu haja nang cucu, tapi jauh-jauh haja nyawa lah. Jangan parak. Inggih. Sakalinya kai tadi masuk ka rumah sakit. Kuliling, kuliling, kuliling ka rumah sakit, lalu kaluar. Balaju bajalan. Mbah kaluar rumah sakit tu balaju bajalan. Lalu laju, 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 diitihnya leh cucu jauh-jauh digiringkannya. Masuk ka penjara pulang. Lawas dalam penjara ditunggui leh cucu jauh-jauh kaluar. Gembira hati kai tadi. Laju banar bajalan pulang, digiringi leh cucu jauh-jauh di kuburan pulang. Limbahnya tuntung di kuburan situ, bamandam di kuburan, nah, bulik ka rumah, sarapan, makan pagi. Dipadahakannya oleh cucu, "Ni anu ni ya, aman aja. Kai aman aja." Sidin bajalan ka rumah sakit, ka panjara, ka kubur, bulik, itu aja. "Eh, kada anu lah, nang ujar wahini, anu, eh, kada." Takuni ya. "Oh, kai, napa ni?" Nang manakuni nininya. "Ikam ini, jar, aku dangar habar bajalan saban subuh tuh ka rumah sakit, ka panjara, ka kubur, napa isinya?" Ujar nang kai, "Aku ni nang sudah tuha ni handak mancari kanyamanan. Jadi limbah aku masuk di rumah sakit, nyaman hatiku. Sebab aku ni kada opname. Berarti aku ini dapat nikmat sehat. Nah, senang hatiku. Senang hatiku. Masuk penjara aku, melihat urang ada nang dipukuli, ada nang dirantai. Aku ni, alhamdulillah, kada masuk penjara. Dua nikmat Tuhan lawan diaku. Nang sudah tuha ni. Nang katiga, banyak urang sudah mesennya aja lagi nah. Ada nang bakulat, ada nang kada. Ada nang tapacul mesennya, ada nang dibangun urang rumah sudah. Misalnya dipaculi urang, diulah rumah. Jual beli tanahnya, siapa nang menjual kuburan dijual. Bakal mana tahu? Itu bupati nang tahu urusannya.